podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso i podcast Rugby Cymru. Helo a chroeso i bodlediad Rygbi Cymru da'r ddwy Carwyn eto, Carwyn Harris i fi a yn ymuno dwi yw Carwyn Evans. Carwyn, shwt wyt ti a shwt mae popeth lawr ar ffordd gorllewin? Yn dda iawn, diolch. Mae'n braf gallu dweud, am y tro cyntaf fi'n credu ers bod fi wedi ymuno 'da chi, bod yr haul mas um, yn sort of not seen since 1994. Na, mae'n mae fendigedig. Mae'n uh, arwydd bod uh, uh, Sevens rygbi ar y ffordd hefyd yn rhywbeth pan ti'n dechrau gweld yr haul yn, yn, ar y weekends. Ie, yeah, o, ti'n sôn am Sevens, o'n i'n cyfweld â un o chwaraewyr uh, uh, tîm cyffwrdd Cymru yn gynharach, sydd, sydd, uh, Ces Ie, Cwm Tawe sy ar fin enni, ennill eu canfed cap dros yr haf. Um, ond ie, yeah, mae fe'n, fel ti'n gweud, yr haul mas, mae fe'n tywynnu, a mae'r ddwy o ni wedi bod mewn yn y tŷ drwy'r dydd. Do, yn union, yn gweithio'n galed fel yr arfer. Ie, yeah, yn union. Um, to, sôn am gweithio'n galed, uh, mae y tîm sydd wedi bod yn gweithio'n galed, uh, wel, galed iawn dros yr wythnos diwetha, Dreigiau. Maen nhw wedi gwneud llawer o fusnes dros y y 7 dydd diwetha, yn dyn nhw? A tibod, pump arwyddiad fi'n credu, yym, CEO newydd. Be ti 'di wneud o'r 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 syniad sy'n dod mas o'r tîm yy fwya dwyrain, dwyrain Cymru? Um, Mae'n wych i weld mewn ffordd, yndyw e? Ni, ni wastad yn sôn am fel y Dreigiau, felly'r tîm sy'n gadael pethau funud ola, nes i ddim rili wneud marquee signings, ond ar y ca a oddi ar y cam yn dros yr wythnos diwetha yma, mae ma rhai, ma rhai'r enwau sydd wedi cyrraedd Rodney Parade, um, mae rhaid bod y cefnogwyr yn gyffroes iawn, achos mae, os gall pob un gelo, um, mi fydden nhw'n dîm uffernol o galed i chwarae, enwedig da rhywun fel ti a ti am y mewn i um, edrych ar ôl yr amddiffyn, ti sy'n gwybod da'i natur e fydd fydden nhw'n solid yn, yn amddiffyn, felly rhywbeth maen nhw wedi bod yn wan yno uh, dros y... Wel, ers, ers sawl tymor bellach, felly os gall e sortio'r amddiffyn mas, fydd, uh, fydden nhw'n dîm i wylio. Yn union, heb gael am, uh, hyfforddwyr yr amddiffyn am 12 mis, mae hwnna'n mynd i cael effaith enfawr ar dîm, unrhyw dîm, a maen nhw wedi ffindo fe'n anodd eleni, a gobeithio da ti a ti yn dod mewn, bydd pethau'n gwella. Wrth gwrs, fi'n cofio fe o'i, o'i gyfnod da'r Gweilch, wrth gwrs, fel wythwr a oedd yn chwaraewr anhygoel am sbel mawr fan'na. Um, ond on, yn gystal, mae rwyddiadau wedi bod. Um, Harry Wilson, nid y peldroedwr, er bod Carwyn yn wisgo top Cris Cymru ar nawr, ond uh, Harry Wilson o y Waratahs yn Australia, um, uh, Rob Simmons, cyn gynt o Scarlets, um, wrth gwrs, y cwpl o flynyddoedd yn ôl, uh, Chris Hollis, fe fi, uh, Hollis, um, yw, uh, mae fe'n dechrau ar y penwythnos, i fod yn onest, uh, ex-Stormers asgellwr, um, Shane Lewis Hughes, un arall o'n i'n trafod ddo ar bodlediad Caerdydd. Um, un arall, o, oh, yr, yr, um, yr wythwr uh, sef enw fi wedi anghofio oh, yes. um, o Tonga. Um, Sio, Sio rhywbeth fi'n credu. Efe Sio? Na, ge. Sio sy'n gadael, ynddo fe? Oh, na, yeah. Na ffindo fe mas. Ond ie, yeah, mae yeah. ma restr, ma restr to, pum chwaraewr fyna. Um, a fel nes i sôn, mae chwaraewyr yn gadael yr un fath, Gonzalo Bertranou, um, mewn o'r uh, Ariannin sydd nawr da'r Caerdydd ar fenthyg, chwaraewyr eraill fel Sio Tomkinson, Max Clark, Corey Baldwin, Sean Lonsdale, Aki Siwli, um, a Corey Baldwin a Nathan Evans a Lewis Jones yn ogystal. Um, be ti wedi wneud o, o hwn, ti'n Dreigiau? Oedd oedd llawer o sôn bod nhw'n mynd i fod yn fwy bositif eleni, oherwydd oedd y rhanbarthau eraill yn lleihau salary cap. Wyt ti'n teimlo eleni bydd, to, blwyddyn nesaf bydd e'n well i nhw? Wel, oherwydd maen nhw heb wella llawer eleni, ydyn nhw? Na, fi'n fi credu prif broblem y Dreigiau, ma, ma nhw'n euog o fe bach yr haf hyn eto, yw maen nhw weld fel maen nhw'n styco lan mewn ambell i safle, fel mae'r rheng ôl, um, lle ti ddadle, mae rheng ôl nhw'n iawn cyn bod nhw'n arwyddo'r wythwr o Tonga a Shane Lewis Hughes. Um, ond Fel, os rhywbeth, fel, bydden ni'n, o'n i'n gobeithio falle bydden nhw wedi dysgu o'r ffaith bod, um, fel mae canolwyr, mae, mae, mae doi canolwr yn gadael enni, sydd ddim rili really cael yr effaith, soi'n credu, o'n nhw'n gobeithio pan arwyddo nhw Clark a um, Sio, Tom, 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 Tomkinson, Tom, Tomlinson, ie. O'n nhw, fi'n credu, o'n ie, o'n nhw'n disgwyl pethau mawr oddi wrth y ddoi ni, ond, ond dyn nhw ddim wedi delifro, a fi jyst yn gobeithio nawr bod nhw'n disgwyl um, y ddoi chwaraewr newydd yn y rheng ôl iddo mewn, a, a rhyw newid popeth, achos, a bod yn gwybod onest y ti, pan ti'n meddwl um, Basham, Wainwright, Cedi, Mae hwnna ar lefel rhanbarthol yn, yn rheng ôl da. Fi'n gwybod bod Wayne Wright yn mynd ar goll i, i dîm Cymru am, am gyfnodau, ond mae jyst, mae eisiau bod yn ofalus bod nhw'n cael y balance yn iawn, a hefyd, fel, sy'n pwynt cael rheng ôl wych os yw'r front five di ddim quite yn gweithio. Wedyn, um, disgwyl pethau mawr wrth y chwaraewyr sy'n dod mewn, ond mae rhaid i'r chwaraewyr sy'n yna'n barod i, i godi safon i, i gynnal y, y chwaraewyr newydd yma. Ie, yeah, ti'n ti, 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 ti spot on. Ti'n ti sôn am chwaraewyr sy'n dod mewn, maen nhw'n dod, o, Shane Lewis Hughes, mae fe'n dod mewn i, yn lle Lonsdale. Mae ma nhw'r un fath, rhywun sy'n gallu wario yn yr ail ran, yn rhan fwy o'r amser, chwech sy'n gallu neidio yn y lein, a i fi, mae hwnna'n diddorol, fi'n gwybod bod um, na rhywbeth mae Dai Flanagan yn, yn hoff iawn ohono, yw chwech sy'n dda yn y llinell, a rhywun fel Ryan Woodman yn dod trwyddo, mae hwnna'n chwaraewr dda 'fyd yn y safle hynny. Simmons, mae fe'n dda yn yr ail reng, ond y gap enfawr fyna yw reng flaen. A dim arwyddion wedi bod. Mae'r arwyddion wedi bod yn y, y, y rheng ôl, a fel nes i sôn, y Solomone Funaki fi wedi edrych e lan nawr o, o fenthyg Google, o, um, o Tonga, mae um, Moana Pacifica, mae fe'n dod mewn, a rheng ôl i hefyd. Felly, ti angen cryfder yn niferoedd, wrth gwrs, yn enwedig yn y rheng ôl, lle mae dreigiau, os ti'n gofyn Ollie Griffiths sawl anaf mae wedi cael yn ei fywyd, mae fe fel bydd rhestr a hanner. Ond fi'n credu yn edrych ymlaen nawr, be, be maen nhw angen yw fwy o, fwy o gryfder yn y rheng flaen, a fwy o gryfder falle yn y maswyr a falle yn y, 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 y mewnwr fyd. Timod, Rhodri yw'r unig mewnwr yn... Wel, well, Dean Blacker wrth gwrs, o'n i'n braidd i gweld Blacker eleni, i fod yn on, gwbl onest. Felly, sa'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd dyn nhw mynd ymlaen. Um, edrych ar y bant o'r ca, fi'n credu mod wedi gwneud cwbl o arwyddion dda da TOT a Rhys Bloomberg sydd fel CEO yn dod mewn o Gaerdydd. O'n i wedi cael cyfweliad 'da fe blynyddoedd yn ôl a oedd e'n gryf iawn ar y ddylanwad mae wedi gael fel COO, Chief Operating Officer yn Saesneg, o, o Gaerdydd. Um, a gobeithio mae fe'n gallu cael yr un effaith oherwydd uh, un o'r llinellau nath o weud yw it's been the um, the graveyard of rugby mewn rhyw ffordd y dreigiau yn, yn ddiweddar. Wyt ti'n cytuno da'r asesiad hynny a, a sut wyt ti'n wella hynny yn y dyfodol? Um, mae'n galed mewn ffordd, yndyw e, achos bron o fod ers, ers i'r rhanbarthau gael ei ffurfio, mae'r dreigiau wedi cael eu gweld fel y brawd bach, neu yr un sydd ddim yn codi safon y, y gweddill. Wedyn, mae ma bron o fod, mae'r tag na wedi bod arno ers bod nhw wedi cael ei ffurfio. Wedyn, mae wedi bod yn galed iawn iddyn nhw siglo hwnna. Wrth gwrs, dyw eu canlyniadau nhw ar y ca ddim rili helpu nhw, achos dyn nhw ddim wedi rili cyrraedd yr uchel fannau um, le maen nhw wedi bod yn, yn, yn brwydro am, am y top. Wedyn, mae hwnna bach yn harsh, achos sa ti'n gofyn i'r ffyddloniaid yn Rodney Parade, bydden nhw'n gweud bod y, bod y, bod y lle peth pylla o, o, um, o fynwent lle ti'n gyrraedd. Ond o ran safon y rygbi, falle, falle bod bob pwynt o fe. A ni'n cyrraedd pwynt nawr, ni'n aml yn clywed dadl, dadle am os, os eisiau pedwar rhanbarth neu os eisiau torri rhanbarthau. A os, os mae torri rhanbarthau fydd yn digwydd yn y pen draw, mae'r mae rhain i gyd nawr yn brwydro nid am i dyfodol nhw fel chwaraewyr rygbi, ond hefyd am dyfodol y clwb maen nhw'n cynrychioli. A i fi, mae hwnna'n codi'r stakes tipyn, a mae'n edrych fel bod y Dreigiau bron o fod yn gweithio'r WRU, reit, mae'n awducks ar ôl in line, ni'n ni, ni iawn oddi ar y ca, sy'm eisiau chi gwared o ni, drychwch ar y rhanbarthau eraill. A maen nhw'n sicr yn, yn creu tipyn o sŵn yng, yng Nghasnewydd ar hyn o bryd, a mae eisiau rhanbarthau dal i sylw ar hyn, achos os gall, os gall Dreigiau gael un iawn ar y ca tymor nesaf, wedyn maen nhw o bosib Ond i pethau drastig yn digwydd, yn mynd i fod yn, yn, yn gorffen yn well na Gaerdydd a'r Scarlets ar hyn o bryd, bydde ti'n dadlu? Ie, yeah, yn, yn, yn sicr, fi'n credu y Scarlets yw'r un sy'n angen talu sylw yn fwyaf, oherwydd mewn ffordd, falle mae hwn yn swnio'n hallt, ond yn hanesyddol, mae pobl wastad wedi gweud, wel, ti'n methu cael rhanbarthau i Gymru heb Llanelli, heb Scarlets. Does dim Llanelli yn yr EDC neu yn y gynghrair. Pwy a ŵyr, falle bydd dim Scarlets i ddod yn y dyfodol a ffordd mae pethau'n mynd. Man a man sy'n mynd mlaen i Scarlets, oherwydd hwnna yw newyddion y dydd ni'n recordo ar nos Iau, a wel, llawer o chwaraewyr wedi gadael, wrth gwrs, o'n i'n gwybod am rhai o nhw, Ken Owens, wrth gwrs yn ymddeol oherwydd anafiadau. Jonathan Davies, fi'n credu cwpl o wythnosau yn ôl, o'n i'n, oedd y ddoi o'n i'n meddwl bod e'n mynd i barhau am flwyddyn arall, ond na, mae testimonial blwyddyn da fe, ond oddi ar y cae hwnna, a mae fe dal moyn chwarae ddo. Be, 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 be ti wedi gwneud o hynny bod, bod e wedi cael ei adael gan Scarlets yn hyd â bois fel Scott Williams a rhai o'r bois fwyaf brofiadol fel Wyn Jones hyd yn oed? Odi, mae'n mae rhestr ddiddorol mewn ffordd. Fi'n credu mae ambell i enw na, fel, fel, fel ti'n sôn, Ken, Samson Lee, Johnny McNicholl, eisoes i gadael, a Kieran Hardy a Steph Thomas, ni'n gwybod bod nhw'n ymuno â'r Gweilch tymor nesaf. Ond wedyn, mae ambell i enw na sy'n sy codi ambell i gwestiwn mewn ffordd, fel i fi, oedd, oedd gweld enw Ryan Conbeer ar y rhestr yn, yn sioc. Mae fe, fi'n gwybod falle bod e ddim wedi dechrau gymaint o gemau eleni ac yn y gorffennol, ond mae record e ar y ca, fi'n credu cais yn llai na one every three teip o beth yw ei record e. Sy, fi'n gwybod sydd ddim yn wych i gymharu rai o, o, o um, asgellwyr gorau'r byd, ond i dîm sy'n stryglo sgoro, os oes 'da ti chwaraewr sy'n sgoro cais bob, bob tri gêm, mae ma fe'n ma help, yn dyw e? O'n i wedi meddwl falle bydde enw asgellwr ar y rhestr. O'n i ddim yn disgwyl fod yn Conbeer, byddai'n gwbl onest i ti. Mae Wyn Jones yn rhyfedd hefyd, fi ddim yn, fi ddim yn hollol siŵr beth sy'n digwydd fyna, ond mae'n ddiweddglo trist, achos mae Wyn Jones gyda un o'r prop sgorau yn hemisffer y gogledd. Mae'r mae boi 'di chwarae i'r Llewod, mae, mae fe'n ma fe, ma fe stalwart o, unrhyw, o unrhyw sgrym, yn fe? Ond am pa bynnag rheswm, dyw e ddim yn... Dyw e, ei wyneb e ddim yn ffito mewn i cynlluniau Dwayne Peel, a fel ni'n gwybod yn, yn, yn rygbi busnes yw ar diwedd y dydd, a maen nhw'n gorfod gwneud penderfyniadau caled. Mae jyst, ti'n colli doi brop fyna, mae eisiau edrych ar pwy sy'n dod mewn i, i olynu hwnna mewn ffordd, pwy sy'n llenwi'r gap. Wel, ti'n colli Samson Lee ar ochr arall, yn dwi? So mewn ffordd, mae'r, wel, pan ti'n meddwl ti Wyn Jones, Ken Owens, Samson Lee, mae hwnna'n league-winning front row sydd i gyd yn, yn gadael yn yr un haf. Wedyn mae hwnna'n tipyn o ergyd i, i unrhyw dîm, ond yn enwedig i dîm sydd wedi ennill tair gwaith mewn tymor. Ie, yeah, bydd yn diddorol iawn. Ti'n hefyd Edwin Swart a Joe Jones yn gadael, Steph, mae hwnna'n rheng, rheng flaen arall. Mm. Mae anafiadau rheng flaen, wrth gwrs, mae'r ma Scarlets ni bra, well, heb weld Samson Lee neu Ken Owens eleni. Felly, wrth, wrth gwrs, maen nhw'n golled enfawr, ond yn nhermau beth sydd wedi bod ar y cae eleni yn erbyn beth sydd ar y cae blwyddyn nesaf, felly bach o dilyniant fyna. Bydd, bydd dal, dych chi, Kelsey Mathias, Ryan Elias, Sean Evans yn, yn ware eitha dda fel bachwn yn fy marn i, fod yn deg iddo fe, a'r ddau ifanc, Sam Wainwright a, a Harry O'Connor. Ond ie, yeah, mae ma, ma, ma amlwg angen arwyddo rhywun yn y rheng, rheng flaen os mae arian fyna, yn dos. Mae oherwydd mae hwnna'n... Sdim llawer o gryfder tu ôl, a sdim byddwn ni ddim yn edrych ar nhw a gweud bod hwnna'n welliant ar eleni lle mae, i fod yn onest, mae Scrum wedi cael ei effeithio llawer a wedi cael ei gwthio nôl llawer. Odi, 'na'r peth yndyfe. Mae'r ma rhestr 'ma'n bryderus yn nhermau sefyllfa ariannol y Scarlets. Nawr, dar, dwi jyst yn darllen mewn i'r enwau sy'n gadael a felly pa fath o salary fydde'r chwaraewyr ni arno. Ond yn sicr, os ydy'r Scarlets am unrhyw obaith o'r bêl yn cyrraedd yr olwyr blwyddyn nesaf, mae angen teitno lan y, y pump blaen, achos ar hyn o bryd, dwi ddim yn... Mae'r ma ma blaenwyr mewn ffordd sydd na blwyddyn nesaf, rhywun beth eleni, di cael eu cosbi. sawl gwaith ym mhob gêm yn y sgrym, dyw'r sgrym ddim yn edrych fel un sy'n mynd mlaen. Wedyn, os na ni'n, os na ni'n arwyddo rhywun i deitno hwnna lan, wel, mwy o'r un peth yw e. A, a wedyn, um, mae angen o ddifri edrych ar fel y le ti'n rhoi'r pedwar rhanbarth o ran safleoedd, a byddwn i yn dadle mai y Scarlets fydd y gwanna o, o bell ffordd, oni bai bod rhywbeth drastig yn digwydd dros y, y tri mis nesaf yma. Ie, yeah, uh, gair cyflym am Dan Jones, ti'n meddwl, falle, falle nid y uh, maswr um, oedd Scarlett, y cefnogwyr y Scarlett eisiau ar brydiau, ond falle yn fy marn i, y, y, y maswr o'n nhw angen ar brydiau i fod yn deg. Nath o'n perfformio yn anhygol, ti'n sôn am perfformiadau yn erbyn Toulon, Leinster wrth gwrs, oedd e na yn um, rowndiau gynderfynol a'r, ar final yn Ewrop y flwyddyn ar ôl ennill y gyngred. Um, uh, sorry, fine, uh, rhwng gynderfynol yn Ewrop, final yn y, yr, yr, y gyngred. Um, a fi'n fi meddwl bod e'n bod wedi bod yn chwaraewr o, o fri Scarlett, a wrth gwrs, da'r chwaraewyr fel Titcombe, Johan Lloyd a, a Sam, Sam Costello, falle dim digon o le i, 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 i nhw roi lle Dan Jones, ond byddwn ni, os o'n i'n un o'r rhanbarthau eraill, er enghraifft, er, er enghraifft y Dreigiau, i fod yn onest, os o'n i'n edrych fel maswr byddwn ni moyn ar gyfer y flwyddyn gyfan, byddwn yn neud, neud swydd da a cico'r ciciau a, a, a rheoli'r blaenwyr. Dan Jones bydde, bydde chwaraewr dda i wneud hynny. Um, felly, ni moyn, a Scott Williams wrth gwrs hefyd, chwaraewr arall sydd wedi gadael, ond fi, um, dyddiau gorau Scott Williams falle, di mynd, di mynd cwpl, um, blwyddyn diwetha a oherwydd anafiadau felly flwyddyn cynt, ond chwaraewr anhygoel ar ei ddydd. Um, Ond ie, yeah, mae'n amlwg, wrth i ni ddechrau'r pod, a ni wedi siarad am beth i 10 munud a fwy, mynd i heb sôn am unrhyw rygbi, oedd ddim rygbi rhanbarthol dros y penwythnos, ond on, um, be nes di o'r uh, rownd gynderfynol o'r, or, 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 or um, Welsh Premiership, 11 Welsh Premiership, fel nes i sôn, oedd, oedd briodas 'da ti ar y penwythnos, ond nes ti gael cyfle i weld unrhyw beth? Uh, dim ar y dydd, ond wedi, wedi dal fyny ers hynny, a mae rhaid gweud fel, ti'n gallu gweld pam bod Llanymddyfri a Casnewydd 5 pwynt ar hugain ymlaen o, o weddill y pac, achos um, cream rises to the top ar diwedd y dydd, yndyfe, a fi'n credu oedd, oedd y ddoi dîm ni wedi perfformio yn wych. Um, Chwarae teg i Gaerdydd, uh, wnaethon nhw frwydro'n dda a rhoi pwysau ar Lanymddyfri a am, oedd hi'n gêm dyn agos fel oedd Gareth yn, yn sôn gyda ni ar y pod wythnos diwetha. Um, oedd ddim yn disgwyl gêm hawdd, ond wedyn yn y, yn y cwarter ola, jyst Llan, Llanymddyfri'n gallu ffindo'r gir arall mewn ffordd, ynddo fe, um, i sicrhau uh, i lle nhw'n y ffeinal. A mae'n ma braf meddwl ar ôl 25 gêm nawr, bod ni'n cyrraedd y showpiece, a mae 'da ti'r ddoi dîm oedd ar y top yn, yn y gêm hynny. Um, fel dwi wedi sôn, dwi, dwi ddim y, y fan mwyaf o gemau ail gyfle. Dwi'n credu os ti'n ddigon da dros 24 gêm, dylse fe ddim dod lawr i 160 minutes o knockout, ond fel am nhw'n neud e, mae'n exciting, mae fe'n ymestyn y, y tymor am bythefnos arall, ond nawr ni'n mynd i gael y ddoi dîm gore ar y ca eleni yn, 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 yn brwydro am 80 munud i, i weld pwy sy'n cael ei croni'n bencampwyr. Ie, yeah, mae fe'n eitha dda i fod yna. So, er, er fi, fi yn dueddu cytuno ti um, ynglyn â gemau ail gyfle yn rhannol. Um, y ffaith bod un pwynt rhwng y ddoi dîm ar ben y gynghrair, a nawr mae un gêm i ddewis pwy sy'n mynd i ennill y gynghrair. Mae, mae rhywbeth um, Mae rhyw fath o fardd. Pardon? Mae rhywbeth Hollywoodaidd amdano fe, yn e? Ie, yn union. Ryan Reynolds a Rob McElhenney eisiau prynu hwnna. Ond ie, mae rhyw fath o stori yn dda yn beth i hwnna. A ie, gobeithio bydd e'n gêm dda iawn. Um, ti'n sôn am chwarae, trai'r chwaraewyr a'r perfformiad a, a Llanymddyfri yn enwedig, ti di perfformio'n dda, a'r un arall, Max Page, oedd e'n cais anhygoel. So, fel cefnogwr y Scarlets, pa, pa mor um, uh, byw dy deimladau beth ti fe? Ni'n sôn am y pethau ddim mor bositif ym Misty Scarlets, ond mae chwaraewyr dda yn dod trwyddo trwy'r amser yn dos. O, yn sicr, a mae, a mae Max Page wir yn, yn dalent. Ti'n gwybod, o'n i'n trafod Max Page ar y Scarlet Fever yn gynt yn yr wythnos, a beth o'n i'n dweud oedd, byddwn ni'n trial e nawr yn y gemau pre-season a gweld sut mae fe'n mynd, a os nad yw e'n serennu, rhoi fe nôl i Llanymddyfri am y tymor. I fi, does dim pwynt cael rhywun fel Max Page yn eistedd ar y fainc neu'n dala tackle bags yn ymarfer. Dyw e ddim yn mynd i wella ei gêm e. Mae cwpl o bethau sydd angen iddo fe weithio arno, a mae, mae fyny, i, i fi na, mae fyny tîm hyfforddi'r Scarlets weud, reit, ti on the verge, ond mae eisiau ti weithio ar hyn, hyn a hyn, a fyddi di'n all-round player. Na di hwnna, a fyddi di'n serennu yn y tîm ma. Ond os nad yw pethau'n gweithio fe'n pre-season, dim dal e'n ôl a bod e'n chwarae, achos diwedd y dydd, mae'n grwt mor ifanc, a mae'r talent ni'n gweld, fel wnaethon ni weld yn erbyn um, Gaerdydd ar penwythnos na, mae jyst eisiau fel chwarae rygbi. Mae fe'n rhoi mm. le, gadewch ei expreso hunan ar y car. So just um, cyffroes, ond ddim eisiau fe gael ei sbwylo yn rhan o garfan hytrach na chwarae bob wythnos. Beth yw ei safle, ti'n credu? Oherwydd fi, well, fi wedi gweld e'n wario 12, fi wedi gweld e'n wario 15 asgell nawr. Fi'n credu falle mae 13 fydd e yn y pen draw. Um, ond to, fel ni wedi gweld y Mason Grady, dechrau fel asgell a gweith, gweithio fe mewn. Mae ma un o'r hynna, le ti eisiau, so ti moyn twlu fe'r canol a wedyn bod e fel rabbit caught in the headlights. Ti moyn rhoi cyfle iddyn nhw aeddfedu a, a, a dod fyny i gyflymder y gêm ranbarthol. Wedyn, um, ie, yeah. Fi'n credu mae'n ma mynd i fod yn dale, dalent, dyle fydd yn chwarae, ond mae jyst yn un o'r rheina sydd fel eisiau bach o, bach o, o bwyll a rhoi cyfle iddo fe i ddatblygu yn, yn, i fod yn chwaraewr fydd e. Ie, yeah, mae'n ddiddorol. Mae pawb yn sôn am, um, am rhywun fel George North yn symud mewn i'r canol. Oedd, oedd holl ffys y ffwdan yn beth i fe yng Nghymru, o'n i'n meddwl. Os ti'n edrych nôl, Tanu Manga di symud mewn i'r canol, mae Nonu di symud o'r asgell i'r canol. Oedd um, Andrew Ford wedi rhoi clipiau lan o AB de Villiers, uh, nid AB de Villiers, Jean de Villiers yn uh, rhyngipio pasau. Bydde AB de Villiers wedi gwneud yn dda fyd, ond uh, Jean de Villiers yn rhyngipio pasau. Um, a oedd e'n gwisgo crys rhif 40, ond i ddim wedi sylwi bod e wedi ddechrau bant yn ware dros uh, Springboks ar rhif 40 cyn symud i 12. Felly, mae ma fe'n gallu digwydd, a falle, falle sy'n angen gweud, to, ti yw'r safle yma neu ti yw'r safle yna ar, ar yr amser yma. Ond um, ie, bydd e'n diddorol i weld shwt mae fe'n datblygu, oherwydd ti weld e'n ware dros Gymru dan ugain yn erbyn Eidal, o'n i'n meddwl oedd e'n dda iawn fel deuddeg, ond nid, oedd e ddim yn sefyll mas fel deuddeg naturiol, ond oedd e'n ware'r rôl yn wych, o'n i'n meddwl. Um, felly gewn ni weld um, shwt mae fe'n chwarae. Um, ond ie, yeah, fel nes i sôn, Llanymddyfri yn curo Caerdydd a Casnewydd yn curo Glynebwy. Shwt ti'n gweld y ffeinal te, Carwyn? Um, wrth gwrs, Garth Potter ymlaen wrth diwetha. Nath ei weud, oedd e'n gobeithio bydde Glynebwy yn mynd trwyddo yn lle Casnewydd. Be, be yw dy farn di? Um, well, Anaml bydda i'n eistedd ar y ffens, a dwi ddim yn credu mod i'n mynd i eistedd ar y ffens heno, ond fi'n... Gallen i fod yn hollol wrong yn y prediction 'ma, ond fi'n credu, gan fod Llanymddyfri'n chwarae adre, gan bod nhw yn mynd i gael y dre cyfan, a bosib y sir ar eu cefen nhw, fi'n gweld nhw'n mynd â hi mewn gêm dynn iawn. Fi, fi'm yn credu fydd lot ynddi. Fydd un o'r rheina on a knife edge. Um, o, Llanymddyfri o, o bedwar pwynt, felly mae'n... Ma fi jyst yn gobeithio bydd e'n spectacle, achos a'r gobaith yw bydd lot o bobl falle sy'n wedi gwylio lot o'r Welsh Prem yn, yn, yn gwylio'r gêm ar y teledu a'n, a'n cael ei syfrdanu ar safon, achos mae dati'r doi dîm agosa i'r rhanbarthau, technically, yn, yn chwarae ar y penwythnos. Wedyn, ie, yeah, gobeithio allan nhw roi sioe i, i bawb fydd yn Llanymddyfri um, a, ac yn gwylio'r teledu. Ie, yeah, o'n i jyst cael look nawr i weld uh, siwt mae'r tywydd ar ddydd Sadwrn. Um, Tynnu yn ar spel ar gyfer gêm, ond fi'n credu bod e'n eitha pwysig yn y gêm ma. Fi'n, uh, ti'n gall blaenwyr Llanymddyfri cael y goruchafiaeth. Os maen nhw'n gallu cael y goruchafiaeth a cael rhwystrau y gêm yn gweithio'n dda o 9 i 10, falle maen nhw'n gallu cael y fuddugoliaeth, ond fi'n mynd i weud y ffordd arall. Fi'n credu Casnewydd, mae gymaint o momentum 'da nhw. Wrth gwrs, wnaethon nhw guro Llanymddyfri tro diwetha i'r ddwy dîm ddod at ei gilydd a yn eitha cyfforddus i fod yn onest ambiti hynny. Um, yeah, fy marn i Casnewydd, a fi, fi, fi fi methu gweld unrhyw beth gwahanol. Nes i weud, nes i weud ynglyn â Casnewydd yn erbyn Glyn Ebwy, o'n i'n credu bod yn mynd i roi eitha glatcher iddyn nhw. A ma' wnaethon nhw wneud hynny. Fi'n credu allan nhw wneud job dros yn erbyn Llanymddyfri hefyd. Bydd yn siom wrth gwrs ar ôl i Lanymddyfri ennill y gynghrair, ond tibod, dyna pam mae pobl yn licio gemau ail gyfle, ife, y jeopardy o'r gêm ola, a popeth ar y linell. O, so felly ni'n anghytuno ar y pod. Felly, dylen ni jyst ddim Iestyn wythnos 'ma i roi y farn dyngedfennol, ond falle wna i negesu fe gofyn am ei farn e 'fyd. Ond ie, bydd yn gêm andros o dda fi'n credu ar y penwythnos. Gobeithio, gobeithio bydd yn cael y llwyfan mae fe'n haeddu o feddwl bod y gemau rhanbarthau nôl. Be be ti'n credu o hynny? Ti'n gwybod, bydd yn bydd yn bra-, bydde fe wedi bod yn braf os oedd y gêm yn un o'r bye weeks Ewrop, bydde fe? Bydde, ti'n meddwl, fel ti'n fel ti'n sôn, mae, mae digon o bye weeks 'di bod i allu ffito fe mewn, bod nhw ddim yn gorfod clasio gyda y gemau rhanbarthau. Fi jyst yn cael look sydyn nawr, a 'di'r kick-off, o, mae ugain munud i dri ar prynhawn dydd Sadwrn, sy'n, falle sy'n helpu yn yr achos hynny, ond 'to, mae'r Scarlets yn cico am bum, cic, yn chwarae am bum munud wedi tri, so mae, so mae hwnna'n awful planning clash mewn ffordd. Fi'n gwybod bod nhw wedi trefnu'r gêm ymhell cyn ymhell yn ôl, yndyw e? Ond ti'n meddwl bod rhyw fath o fel synnwyr cyffredin falle 'di gallu, 'di gallu dod mewn. Neu hyn o, hyn o chwarae, wel na, ti'n meddwl mae chwarae dydd Sul, ond oedd ffordd o gwmpas y clash 'ma, a fi'n credu falle bod nhw wedi miso'r tric bach hwnna sy yn drueni hefyd, yn dyfe? Ie, yn enwedig wrth i Scarlets chwarae gytre yn erbyn Ulster. Ond ie, wel, yn fy marn i, fi'n gwybod pa gêm byddwn i'n mynd i, ond hey ho. Mae un gêm 'da rhywbeth ar y linell yw be byddwn i'n gweud. O, sa ti'n gwybod yn un gêm bydd tîm o Cymru'n ennill. Guaranteed yn y llall bydd e ddim, so... Yn union. Wel, man a man symud mlaen i edrych mlaen i'r gemau yna. Scarlets, yn, dechreuon ni 'da Scarlets, de, maen nhw gytre yn erbyn Ulster. Fi'n teimlo bach yn debyg ambiti'r gêm yma, gêm Caerdydd a gêm Dreigiau. Does dim byd ar y linell i dimoedd Cymru, ond mae eitha lot ar y linell i'r timoedd eraill, felly mae fe'n mynd i fod yn anodd i nhw cael y fuddugoliaeth. O, yn sicr, a hyd yn oed, ti'n edrych ar Ulster, ar ôl y penwythnos 'ma, maen nhw'n gorfod gwynebu Leinster a Munster. Wedyn, fi'n credu bod eisiau 6, falle 7 pwynt arnyn nhw i gyrraedd y gêm ail gyfle yn, yn sicr. Wedyn, maen nhw'n gorfod banco hwn fel five pointer, neu maen nhw'n mynd i fod yn dibynnu ar ganlyniadau eraill. Ac yn anffodus, fi'n, er fi'n gobeithio wneith y Scarlets rhoi sioe mlaen gyda'r tywydd fod yn oreit, a gêm ola i nifer y chwaraewyr 'ma yn y rhanbarth. Fi, yn anffodus, fi, fel mae'r tymor 'di mynd, fi'm yn gallu gweld dim byd heblaw buddugoliaeth go hawdd i Ulster mewn ffordd, a sy, sydd ar y llaw arall wedyn yn, yn, ddim yn helpu'r Gweilch chwaith wrth i nhw fynd ar ôl lle yn y gêm ail gyfle. Ie, yeah, ydy. Ond er, falle mae hwnna yn chwarae mewn i ddwylo'r Scarlets. Sa i'n gwybod, fel cefnogwr y Scarlets, gweud hwn, os oedd dewis 'da ti rhwng y Gweilch mynd drwy'r gemau ail gyfle, neu y Scarlets yn colli gytre, a mae hwnna'n meddwl bod y Scarlets yn colli gytre yn erbyn Ulster, neu bod y Scarlets yn cael fuddugoliaeth a Gweilch yn cyrraedd yr wyth ucha, be bydd y well 'da ti? O, bydde well 'da fi bod y Scarlets yn ennill. O, achos... Ti ddim yn... Not bitter te? Wel, fi'm yn credu yn rygbi Nghymru ar hyn o bryd bod ni'n gallu affordo bod yn bitter. Mae 'da ni, mae 'da ni cyn lleied o bethau i ddathlu. Fi'n credu bod mae'r ffaith tasen nhw'n cyrraedd y gêm ail gyfle, bydde fe yn sicr yn rhoi hwb i'r rhanbarth eraill bod e'n gallu cael ei wneud. Achos mae'r Gweilch 'di chwarae'n dda eleni, ond 'dyn nhw'm wedi bod yn wych. Be maen nhw wedi wneud yw gwneud y pethau iawn, yn gywir, ar yr amser iawn i ennill gemau. Ar diwedd y dydd, na, ma' ma' rygbi'n gallu bod yn gêm hawdd i ennill, ond mae'n rhaid ti wneud y pethau iawn ar yr adeg iawn. A lot rhy aml, 'leni, mae y Scarlets, y Dreigiau a Gaerdydd 'di gwneud y pethau wrong ar yr amser wrong sydd wedi costi'r gêm iddyn nhw. A wedyn, os oes rhywbeth i ddysgu o ymgyrch y Gweilch 'leni, yw wneud y pethau iawn ar adeg iawn. Ond ie, bydde'n braf iawn gweld y Scarlets yn ennill y penwythnos 'ma, hyd yn oed os yw e'n helpu yn cyfoedion ni dros bont Llwchwr, ond yn anffodus, helpu'r Gwyddelod fyddwn ni'n wneud i gael pedwar tîm yn y gêm ail gyfle, dwi'n ofni. Ie, yn sicr. Mae'r ma, ma gemau wrth gwrs yn dechrau 'da'r Dreigiau. nos fory, nos, nos Gwener, felly. Maen nhw gytre yn erbyn Stormers, Chris Hollis yn ware yn erbyn ei gyn glwb. Ti'n credu bydd e falle gobeithio mae fe'n mynd nôl yn, yn fuan, fuan iawn? Wel, fi'n gobeithio bydd e ddim, bod e wedi dadbacio to, rhag ofn bydd e'n cael digon o Gasnewydd ar y nos fory, ond na, dyw e ddim, uh, bydd, bydd baptism of fire i rwyddo'r dreigiau, ond wedyn ni'n chwarae, wneud y debut erbyn y King Glwb, dyw e ddim yn, uh, uh, it's not the best of starts, iddo fe, ond na, ti, ti byth yn gwybod ar dreigiau, fel, maen nhw'n un o'r tîm oedd na, galle spring o surprise ar y Stormers, mas o unman, ti'n meddwl, o le ddath hwnna, ond wedi gweld tîm y Stormers, sa i'n credu bod e hyd yn oed cefnogwr mwyaf one-eyed y Dreigiau yn rhoi llygedyn o obaith iddyn nhw'n anffodus, ond um, na, mae'n... Yeah, one game too far to fi'n credu. Mae, ma, ma, i, i tri o tîmau Cymru, lle'r tymor ma ddim gorffen ddigon sydyn, ond yn anffodus maen nhw'n gorfod mynd trwy'r rigmarole o'r diwedd y tymor, a fi'n credu i'r Dreigiau, tase'r tymor yn bennu heno, bydden nhw'n fwy na bodlon. Ie, yeah, ti, ti, ti sôn am, wrth gwrs, tîm y Stormers, Evan Roos, Manny Leboc, Warwick Hellant, dim Willemse, felly silver lining fel y pethau. Dwyba, Malherbe, neu Scott Andrews fel nes i alw e cwbl o wythnosau yn ôl. A na, ond wrth gwrs, mae fe'n tîm andros o fri, o gry, a wedyn, 'da ti rhywun fel Sasha Feinberg yn Gnops, o, fi 'di siwr o hwnna nawr. O'n i'n meddwl o'n i'n cael yn gywir am y tro cynta. Ngomed Zulu, sy'n y chwaraewr anhygoel o fri, t'mo, a fi'n meddwl y byd ohono, fi'n credu bod e... Fi'n clywed pobl yn sôn amdano fe, maen nhw'n meddwl bod e'n mynd i fod yn un o'r sereion gorau'r byd mewn, mewn cwpl o flynyddoedd. A wrth gwrs, y, y ffaith yw, mae Da Somers rhywbeth i wario amdano. Mae, ma, ma nhw'n bumed yn y gynghrair, bydden nhw'n gobeithio, um, er bod e'n mynd i fod yn anodd iddyn nhw i guro'r Bulls i gyrraedd y pedwar ucha i gael rownd y chwarteri gytre, a falle wedyn y rownd gynderfynol gytre os mae pethau'n mynd i'w ffordd nhw. Um, ond ie, yeah, fi'n credu yeah, buddugoliaeth a 5 pwynt i'r Stormers yw'r peth amlwg i weud am beth yw hynny. Um, unrhyw beth ti'n gallu gweld yn wahanol, neu unrhyw gobaith ti'n gallu rhoi i gefnogwyr y Dreigiau? Wel, yr unig gobaith yw, o leia fydd un o'i legends nhw, Brock Harris, ar y tîm buddugol, yndyfe? So, wrth gwrs, mae fe ar y fainc i'r Stormers nos yfory, ond na, yn anffodus, um, Stormers i roi pwysau ar y pedwar ucha yw'r yw'r unig beth dwi'n gallu gweld fyna. Mwy na thebyg, falle uh, sicrhau nhw, eu lle nhw yn y gêm ail gyfle, um, achos bydden nhw 10 pwynt o flaen y Gweilch. Fi'n gwybod mae'r Gweilch yn chwarae erbyn Leinster nos Sadwrn sy'n mynd wych, ond ydy, mae ma, ma uh, Gweilch yn gorffen y doi darbi, ond ie, yeah, mae'n edrych yn debygol fydd y Stormers yn sicrhau lle yn y gêm ail gyfle. Ie, yeah, um, ond ie, yeah, falle gêm, un o'r gemau ola, a ife gêm ola gytre, dri gêm hwn nawr, um, fi'n credu bod e, ie, yeah, siŵr o fod, oherwydd mae'n chwarae Gweilch yeah. ffwrdd gytre. Um, oh, ie, yeah. ie, ie. Ie, so ie, yeah, cyfle orau i weld chwaraewyr fel Sean Lonsdale, um, fi'n edrych trwy'r tîm, Sio Tompkinson, um, chwaraewyr fel hynny gytre am y tro ola, um, felly gobeithio bydd nhw'n rhoi um, perfformiad dda mas ar gyfer hwnna. A Caerdydd wedyn mas, wel, fi wedi sôn am y sialens i'r Scarlets a Dreigiau, ond fel, fel nes i sôn ar y, y pod Caerdydd ddo, ti byth moyn mynd i Dde Affrica, really, um, ynglyn â pa mor anodd yw e, a, ond byddwn ni byth moyn mynd na pryd mae dim byd ar y linell ar ddiwedd y flwyddyn yn erbyn y Lions, y Llewod, sydd angen buddugoliaeth i trio cael mewn i'r wyth ucha. Mae fe'n amser uffernol i fynd mas na, on'd yw e? O, ydy, mae Gaerdydd a'r Scarlets 'di cael eu shafto da'r gynghrair yn dechrau mas 'na neu gorffen mas 'na, achos naill ai mae dy ymgyrch di yn cwympo'n fflat ar ôl pythefnos, neu fel ti'n gweud, ti'n mynd mas 'na a dim byd heblaw am falchder i chwarae, a ti'n jyst... Pan ti'n meddwl fel mae'r tywydd 'da ni yng Nghymru heddi, faint gwaeth fydd hi mas yn De Affrica hefyd, yndyfe? So jyst, o, sôn am kicking a man when he's down, a fi'n gobeithio falle gall Gaerdydd wneud rhywbeth tebyg i'r Gweilch a bod nhw'n cael fel canlyniad positif mas 'na, ond mae'n ma anodd gweld e, jyst, jyst achos er bod y Llewod yn stryglan yn y gynghrair o ran timoedd De Affrica, dyn nhw'n gwneud yn wych, Maen nhw dal 15 pwynt o flaen y, y Gaerdydd yn y tabl, a mae jyst, mae'r gap sydd rhwng, wedwn ni'r naw ucha a'r chwe gwaelod yn, yn, yn enfawr, really, a mae jyst yn, mae'n dorcalonnus meddwl bod tri o rhanbarthau Cymru yn y bloc o chwe gwaelod 'na 'fyd. Ie, fi'n gwybod bod y cefnogwyr ar Gaerdydd wedi gweud bydden nhw, dylen nhw fod yn agosach, ond maen nhw ddim. Um, yeah. Dylen nhw fod yn agosach oherwydd maen nhw wedi bod mor agos yn gemau. Ti'n gwybod, ti'n edrych ar yr, y gwahaniaeth yn bwyntiau, minus 22 yw Gaerdydd, ond plus 89 yw'r Llewod. So, a, a maen nhw'n un, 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 un ar ddegfed yn y dabl, maen nhw'r points difference ped, fi'n credu pedwerydd orau yn y, yn y gynghrair, oherwydd buddugoliaeth enfawr yn erbyn Dreigiau, yn erbyn Zebra, yn erbyn Connacht, ffordd o gytre. Felly, to, sa'n gweld Caerdydd yn ennill hwn. Fi'n credu gobeith fwyaf yw pwynt bonws am bedwar cais, os maen nhw'n gallu gwneud hynny, ond mae, ond fi'n credu bod, wnaethon ni edrych arno fe ddoe, bod, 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 y, um, bod Caerdydd 'di sgori 2.5 cais pob gêm, neu rhywbeth felly. Felly, mae fe'n mynd i fod yn anodd heno. Yeah, okay. um, a, a, a peth arall i ddweud am beth i'r Caerdydd, fi'n credu bod gobeith yn wythnos nesaf yn erbyn y Sharks. Oherwydd y Sharks, y hanner lygad ar Ewrop, wrth gwrs, y cyngor her hynny. A fi'n credu falle mae gobeith o gael fuddugoliaeth fyna, er bod y Gweilch a Munster 'di ennill mas yn Lions, sa i'n gweld e, you know, i fod yn onest, a fi'n mynd i gweud, wel, eitha glatchen fi'n mynd i weud, i fod yn onest, a fi'n credu fi'n gweithio ar y gêm, so, um, ond mewn ffordd mae fe'n well i fi os mae fe'n glatchen i, er bod fi byth moyn gweld glatchen, mae llai o waith 'da fi wneud os mae, mae un o tîm fi gatre yn cael, tîm o Cymru yn cael glatchen. Odi, ie, fi'n fi credu bod fi'n cytuno 'da ti, a bod yn onest, fel, a gobeithio, fi'n gwybod, ti byth yn mynd mas i golli gêm, ond fi yn gobeithio falle bod tîm hyfforddi yn rhoi un llygad ar y Sharks, bod nhw'n meddwl, reit, ni moyn un buddugoliaeth o'r penwythnos 'ma, o, sori, o'r, or bloc 'ma, y Sharks yw'r un mwyaf tebygol, so os oes rhywun yn 50-50, ti'n cadw nhw'n ôl i'r gêm hynny yn hytrach na risgo nhw yn y gêm hyn a bod ti, bod ti'n, bod nhw, bod nhw ddim yn gallu chwarae, ond yn amlwg mae'n mae'n galed yn dweud, ti, ti, ti mas yn y cold yn North Africa, ti moyn rhoi statement, um, so ie, yeah, ond fi, fi yn ofni falle bydd y Llewod gyda gormod i Gaerdydd, jyst achos bod nhw ddim yn sgorio digon o geisiau i gallu cadw, cadw lan gyda um, y tîm o Dde Affrica. Ie, yeah, falle yn union. Um, well i ni fynd i dîm ola Cymru. Sa'n gwybod pam nes i ddweud dîm mewn acen hoglegedd fyna. Ond um, yeah, y Gweilch wrth gwrs, maen nhw'n mynd mas i ddilyn i, i wynebu Leinster. Newyddion wedi dod mas heddi bod Jack Morgan yn ôl, felly mae hwnna'n braf, ond fel y ddywediad hen Saesnigaidd, wrth cymryd un llaw, wrth rhoi dy un llaw, maen nhw'n cymryd y llaw arall, a mae Adam Beard allan, a mae fe allan o daith haf Cymru. Wel, wnawn ni sôn am hwnna mewn bach, ond yn gyntaf, Gweilch mas yn dilyn, to, ni gyd yn gwybod pa mor anodd yw hynny, ond mae, ma lygedyn o beth o'r Gweilch. Wrth gwrs, mae, mae Leinster yn rownd derfynol Ewrop, bydd llyged yn nhw ar hynny. Tro diwetha i'r Gweilch mynd mas i ddilyn, nath nhw ennill 2 flynedd yn ôl. To, oes, ydy hwnna'n gobeithio dangos gormod o obaith, neu mae yna wir ffydd bod nhw'n gallu ennill mas yn Nulyn? Fi'n credu os oes un tîm o Gymru'n gallu gwneud e, y, y Gweilch yw'r rheini. Maen nhw wedi chwarae'n ddigon da leni yn sicr i, i fynd â Leinster dros 80 munud a i surprise o sioc arnyn nhw. I fi, y peth mawr sy'n chwarae'n erbyn y Gweilch yw'r ffaith bod Leinster yn ail yn y tabl. Tae'r Leinster ar frig y tabl, bydden ni'n rhoi fwy o siawns i'r Gweilch, ond fi jyst yn credu mae'r ffaith bod Glasgow wedi pipo Leinster i'r top nawr yn rhoi rhyw motivation ychwanegol i'r Gwyddelod. Wedyn, fi moyn gweud, os yw'r Gweilch yn cadw'n dynn a cadw'r sgôr yn dynn, mae, mae gobeith 'da nhw, ond mae'n anodd gweld Leinster ddim yn sgorio pedwar cais. Mae'n, ma, i fi, hwnna'r bare minimum 'da Leinster nawr, yw bod nhw'n cael y trai, um, y pwynt bonus am y ceisiau. Wedyn, mae yna obeith, i fi mae'n slim iawn, ond fel ti'n sôn, 2 flynedd yn ôl, oedd neb wedi disgwyl y Gweilch wneud i prynu, a fe wnaethon nhw ddi. Tas, wel, os, os yw'r Gweilch yn ennill yn dilyn penwythnos 'ma, maen nhw'n y, maen nhw'n y gemau ar gyfle. Um, os ydyn nhw ddim, mae fe mas o dwylo nhw. So, mae, pop, mae tymor nhw ar y lein, um, ond fi yn ofni felly mae, mae Leinster fydd yn ennill yn anffodus. Ie, yeah, sa'n siŵr os, os fi wedi cael Fi bron yn mynd i weud e, bod fi'n credu bod y Gweilch yn gallu gwneud e. Na, na. Fi'n credu bod nhw'n gallu cael pwynt... Fi'n credu bod nhw'n gallu cael pwynt bonus o golli. Na i weud hynny, fi'n credu bod nhw'n wedi cael o fewn 7 pwynt. Falle bod hwnna'n... Falle bod hwnna'n ormod, oherwydd um, fi wedi gwneud llawer o, o, o ragdybiaethau anghywir dros y cwpl o misoedd diwetha. Um, ond ar ôl y perfformiad na yn erbyn uh, Stormers, ar ôl y perfformiad ni wedi gweld yn ddiweddar, fi'n credu bod gobaith dyn nhw, ond ar yr un pryd, mae rhaid cofio, oedd y fuddugoliaeth na yn, yn erbyn y Stormers, y fuddugoliaeth cynta gan dîm o Gymru allan o Gymru eleni. Felly, ie, yeah, um, Felly, fi'n fi, fi symud nôl ar be fi'n weud. Na, Leinster gyda fi weekend nawr. Ond fi moyn gweld nhw ennill. Fi, fi, bydd e'n wych i Gymru gael tîm yn yr wyth ucha. A i fod yn onest, dyl, uh, uh, heblaw am y perfformiad yn erbyn Munster, lle o'n nhw ddim ar ei gorau. Credu bod y Gweilch 'di haeddu fe'n ddiweddar y ffordd maen nhw wedi perfformio. A be, be ti'n credu, Carwyn? O, ond sicr, fi'n credu maen nhw wedi bod yn, fel ni'n sôn, does dim lot yn ei ddathlu yng Nghymru, maen nhw wedi bod yn shining light i rygbi Nghymru eleni, a maen nhw, a maen nhw wedi dangos, nid yn unig bod ni'n gallu brwydro gyda timoedd gorau'r gynghrair a timoedd gorau Ewrop, bod ni'n gallu curo nhw. Um, fydde fe'n greulon iddyn nhw colli mas ar y gemau a'r gyfle achos maen nhw'n gorfod mynd i, i, i ddilyn i chwarae Leinster. Fi'n gwybod mai ti methu wneud dim am fel mae'r mae gemau'n cael eu cyhoeddi, ond sôn am fel be, pythefnos yn De Affrica, wythnos i ffwrdd, wedyn Leinster yn dilyn, eitha caled ar unrhyw dîm. Um, Weda i fel hyn, os geith y Gweilch pwynt bonws am orffen o fewn saith, fi'n ffyddiog bod nhw'n cael ail bwynt bonws am sgorio pedwar cais, achos fi'n fi credu fydd Leinster yn sgorio ceisiau. Wedyn, os nhw'n gallu cael doi bwynt o'r gêm 'ma, a fi'n gwybod ma' bod e falle ddim yn ddigon i'r gêm ail gyfle, ond yn sicr fydd e'n rhoi hwb, achos, a dim amarch i'r Dreigiau na'r, na Gaerdydd, dwi'n gallu gweld y Gweilch yn cael deg pwynt o'u, o'u doi gêm ola nhw. Wedyn, bod nhw'n cyrraedd y gêm ail gyfle neu beido, fydden nhw wedi cyrraedd 52 o bwyntiau. Mewn tymor sydd wedi bod yn anodd i rygbi yng Nghymru, mae hwnna yn gyfanswm teilwng iawn ar ddiwedd tymor. Ydy. A, a di ennill fwy o gemau na wedi colli. Fyd, bydden nhw'n gwneud hynny. Ie. Yeah. A, a maen nhw'n mynd i bod yn chaso fe a, tan diwedd y flwyddyn, fi'n credu, oherwydd os ni'n edrych, maen nhw nawr un pwynt uwch ben y Llewod, a mae'r Llewod, fel wnaethon ni sôn, ni'n disgwyl bod nhw'n cael 5 pwynt a fuddugoliaeth erbyn Caerdydd, a sa'n bod yn amharchus i weud hynny. Ond a wedyn mae uh, Caeredin, Benetton, Ulster i gyd, a Connacht i gyd wrth ben nhw gan ryw uh, 3 neu 4 bwynt. Um, so gewn ni weld hyd at ddiwedd y tymor. Uh, fel nes i sôn, newn ni, uh, byddwn ni ddod nôl at Adam Beard, siom enfawr bod e ddim yn mynd i fod yn rhan o garfan Cymru yn yr haf, ond fel nes i sôn, mae, mae drysau'n agor nawr, opsiynau eraill i, i Warren Gatland edrych arno, a to, ni wedi gweld yn cyson yn pigo Daf Jenkins, Will Rowlands, Adam Beard. Mae Christ Shunza, mae fe'n ware fel rheng ôl i, i, i Exeter. Um, Bydd ti'n licio weld un yn yr ail reng ar, oddi ar y fainc, neu rhywun fel Teddy Williams, neu falle hyd yn oed os mae fe'n holliach erbyn ni, uh, James Fender, neu mae, mae bois eraill fel Ben Carter, pwy, pwy bydde ti'n licio weld yn y 23 ar, ar, ar y fainc? Um, Wel, fi gweud ar y fainc, neu falle yn dechrau. Um, Wel, fi'n credu gyda Adam Beard mas, mae David Jenkins yn sicrhau ei le yn dechrau. Um, Mae'n galed i Christ, dyw e ddim... Achos mae wedi... Mae wedi bod yn chwarae'n dda i Exeter, ond dyw e ddim wedi methu trosglwyddo hwnna i, i, i perfformio mewn crys coch Cymru. Mae digon amser fe, mae'n ifanc, just... Fi'n credu falle bod eisiau fe nawr ffindo ble'n union mae fe'n chwarae, beth yw ei grys e, a stico 'da hwnna. Does dim llwyth o rhif 6 'da ni yng Nghymru, os mae os yw'n gyfforddus, rili gweithio ar y sgil 'na a dod yn rhif rhif 6 gorau galle. Fi'n gobeithio fydd Fender yn mynd, os yw e'n holliach. Ddim wastad gweld Terry Williams yn dechrau, fel dim byd yn erbyn Will Rowlands, mae 'di bod yn wych i Gymru, a mae wedi bod yn wastad i roi 100% mewn crys coch, ond taith yr haf yw'r adeg i drial chwaraewyr newydd. Fi'n gwybod dyw nhw byth yn hawdd achos ni'n chwarae timoedd hemisffer y de, ond ar yr un pryd, os nad ti'n gallu delio 'da'r gorau yn y byd, 'sim point bod ni'n chwarae ti yn erbyn y timoedd gwan, achos ni moyn bobl sy'n gallu cystadlu ar y lefel ucha erbyn y timoedd gorau yn y byd. Wedyn i fi, tôl y, tôl y bois ifanc ma mewn. Ma, ma, y tebygolrwydd yw fydd e'n garfan reit ifanc fydd e'n teithio um, yn yr haf. Wedyn, os ni'n colli'n drwm yn y, yn y, yn y gemau, pa ots. O leia mae chwaraewyr wedi cael blas ar hwn yn rhan o, o camp rhyngwladol, ond hefyd i gael profiad ar y car rhyngwladol. A mae hon yn neud ti'n gryfach. Fel, oedd yr aeddfedrwydd ddangosodd Dafydd Jenkins rhwng dechrau'r Chwe Gwlad a diwedd y Chwe Gwlad, oedd fel chwaraewr gwbl wahanol. A mae hwnna jyst mewn, mewn bloc o 6 wythnos. Wedyn, fi'n credu mae jyst bod yn rhan o'r awyrgylch yn, yn beth mawr. Wedyn, um, ie, yeah, rhowch cyfleoedd i'r i'r bois ifanc. Ond siomedig dros Adam Beard, achos bydde fe wedi bod yn un o'r um, senior um, you know, aelodau hŷn y garfan, a bydde fe rili wedi gallu cymryd rhai o'r bois ifanc dan ei aden hefyd. Gwbl cytuno am beth Adam Beard. Fi'n credu mae lot o bobl ddim yn rhoi y barch mae fe'n haeddu Adam Beard. A fi'n eitha, fi'n teimlo'n eitha gry am beth hynny. Ond ie, yeah, Teddy, fi'n credu byddwn ni'n dechrau Will Rowlands, ond byddwn ni'n braf weld Teddy cael rhyw 20-30 munud yn y gêm gyntaf, falle 20-30 munud yn yr ail gêm, a falle wedyn dechrau'r gêm, y drydydd gêm, oherwydd mae fe, wel, mae fe braidd wedi cael cyfle dros Gymru, er bod e'n bod yn camp llawer o weithiau. A i fod yn deg, nes i wylio fe yn erbyn Toulouse, nes i wylio fe yn erbyn Car Caerfaddon, nes i wylio fe yn erbyn Harlequins, a oedd e ddim yn edrych allan o'i le yn erbyn rhai o tîmoedd gorau Ewrop. Timod? A oedd ail reng anferth ar da Toulouse, mae ail reng anferth ar da'r ddwy arall fyd. A byddwn i'n licio weld e'n ware dros Gymru, herwydd fi'n credu bod fe'n haeddu e. James Fender, pryd oedd e'n ware dros y Gweilch, oedd e'n anhygoel, ond mae fe ddim mynd i fod nôl i'w gyflymder erbyn y, erbyn taith yr haf. Felly, felly y travelling reserve fydd e, a bydd e'n bydd e'n cyfle eira iddo fe cael y cyfle i fod o gwmpas y camp. Ond, ie, yeah, go sydyn byddwn ni'n hoffi weld Teddy Williams yng nghrys Cymru yn ware eitha lot o munudau, nid rhyw 3 neu 4 munud o wedi cael cerdyn melyn 'to. Felly, to, a gobeithio bod e'n gallu cael cyfle euraidd dros y haf. Unrhyw beth arall am unrhyw beth arall i ddefnyddio dywediad Saesnigaidd? Na, ti'n gwybod be, fi'n credu bod ni 'di cyfro tipyn bach yn y 50 munud a mwy diwetha 'ma. Ie, yeah, ni 'di gwneud yn dda iawn. A gyda podlediadau arall i ddod dros y rap i gyd, felly well i ni weud hwyl fawr am y tro. Ond ie, yeah, pob lwc i bawb yn chwarae dros y penwythnos. Gael cyfle i weud pob lwc i tîmoedd sy'n chwarae heno. Blaenafon yn erbyn Abergavenny. Oes ffefryn 'da ti am hwnna? Ww, mae hwnna'n swnio fel gêm reit forward orientated. Dim bod fi'n gwybod lot o hanes ddau dîm, ond fi'n credu lle Blaenafon falle fydd yn mynd â hwnna gyda'r blaenwyr yn, yn dangos y ffordd. Ie, yeah, well 'da fi Blaenafon. Sdim reswm 'da fi yn hytrach na oedd un o ffrindiau mam fi 'di, 'di gael fel three leaving parties, a ni'n gweld, o, oh, lle mae'n symud i, felly, a nath i mynd, Abergavenny. O'n i fel, wel, os ti'n symud i'r Fenni o Gaerdydd, ti ddim angen ti tair parti weud hwyl fawr i ti. Ond ie, yeah, anyway, dyna'r unig reswm fi wedi gefnogi Blaenafon heno. Ond ie, yeah, diolch yn fawr iawn i ti, Carwyn, diolch yn fawr iawn i pawb sy'n rando. Cofiwch i ddilyn ni ar gyfryngau cymdeithasol os chi'n moyn gwylio ein wynebau ni yn yn iste 'ma yn gwylio'r haul tu fas, yn gwylio ni ar YouTube hefyd. Ie, yeah, chwysu yn union. Ond ie, yeah, diolch yn fawr iawn a hwyl fawr am y tro. Shalom. Hwyl. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. Sports Social Podcast Network.